Nanti kakak hilang lagi. Ayah. Udah pagi deh. Kita bakal madu. Lah kok adek kok yang ngeteh? Yuk bakal madu dulu. Dek jangan dek. Oh ini lah ada pemadam nih. Pemadam. Ya ini lagi ya. Siapa pemadam? Hah? Buat itu dulu nih. Buat Gimana cara nulisnya nih? kita buat tenda dulu ya. Oke guys, buat tenda ya. Mana tendanya? Tendanya mana? Dadek jangan deh. Udah nih loh. Adek mau pakai. Ada ini mau pakai. Oh, pakai dulu di sini. Loh, ini kok gini? Mau pakai apanya? Iya ini pakai. Dah Tuan. Ayah yang anu. Mana tempat Tuan? Tunggu mana kakak cari tempat pakai mak. Camping. Ayo foto. Banyak orang. Udah. Urusan ke masjid lah. Ke bandara. Mana ga? Mana tempat camping? Mana tempat camping? Nggak bisa. Tempat campingnya mana ya? Tempat bakar di mana? Foto katanya nih. Nggak tahu. Ini foto katanya aja. Ini loh camping. Loh, kakak di mana? Ini. Tunggu ya, masih buat camping. Awas ya. Mana? Awas ya camping ya. Awas ya. Ayah awas. Mana? Itu dah ayah awas. Oh ini sudah. Oh, di sini loh, di sini. Di sini loh campingnya ya. Sini ya, pakai di sini nih. Campingnya di mana? Ceweknya ada dua, cowoknya ada dua. Ayo sini. Istrinya ada dua. Lah, balik deh. Campingnya yang pink itu. Satu. Ada yang pink. Kak. Dua. Ya, ini punya kakak. Punya ayah yang ini. Gimana tidurnya? Permainan kita mana? Gimana Kakak tidurnya? gimana? Sambil dulu. Sini ya? Sini. Punya adik. Campingnya mana? Udah punya. Ini gimana caranya? Biar deket lagi, Leh.